Malume kwa. Asu. Malume. Thale jebile thata na wa. O boikanyo ke setlogolo sa batlokwa ke thakadu ke thaka ga magapo a thata sepa se ikepela sepela tse di matlapa go dikgomo sebata ke tilwane ya dikgaga e le a diphologolo tse ding di itirela matsatsa ka nagolo mo ke tswang teng go kgakala go lotolo le sephara ka nkwa bolele matsatsa a mosima sepa se ikepela sepela tse di matsatsa ke kgatlhegile ke itlhaleletsa bana ka go bua ka thakadi ke motho o fao ke dififa tshwana la go reka ga kgomo motho a gabo mmatsela ke a itsene jalo ke a tlogela jalo ke daofele Stoffel ke malomagwe ke ramaramekgwe David la utlwa o e leng ge rago mago Stoffel a kgwaletsele lebeletse ywa ke motho jaanong ke tlo bua ke go kwa modimo gore lentswe le ke di bua e be le tsa e le la teng fetile e sa tse go thakadi ba re ke motho a gabo mmakaribotsa ba re ke motho a gabo mmakaribotsa tilodi ya matšhela ke thoma ke re botsa sebata tshwanyane sa itiketsa ka tapa lešibidi Shibidi ke molala wa tlholwe ke molala go disa sehunwana sa mamaila molala ba re sekila sa ina re fuka metsing sa nkgasa matlhesedi ya maina se re sa ijabetsa ba re nna maina ga ke a itse maina ke itse banyana ba mokgotho banyana ba khutwanyana ba sira phefo ke itsela ga kgwa dira le sa kgalo ka pale ga mmamogami le pate bagolo ntse ke riana le dilo tse ngwana lona ke yo a o tsona ke ngwana a o sifa yana go fa go tse di thokwana ba tlo nyala gape bontate ba le ba matebele ba re ke motho a bo mmatshotsa a re ke tshotse boi ke tshotsa lebilo a re ke tshotsa ka marumo e le ame a re o kumelang ka dikgora leke le boneng ba leke le bona ko monnana go tswang ba leke le bona ko motlhotlho o tswang ba re mokgotlho o gapa dikgomo dikolongkwane o gapa dikgomo ditlhatswa melong e rile kgosi e bua e re ngwana ga malume tloga re tsamaye ka ga fela ramarura tumaduma